Me mõtlesime hakata diskot tegema. Aga kuidas me teeme? Sest meil ei olnud ju nagu kuskid eeskui võtta tol ajal. Ja siis me võtsime oma plaadi muusika, mis meil oli tulnud, me olime saanud. Ja see plaadi muusika oli juba niisugune väärtuslik, sest tol ajal üldse tegelikult ei olnud ju plaate siin pole. See mingisugusik ei olnud. Hiljem hakkasid plaadid tulema sinna mäe peale ja siis sai juba sealt plaate vahetada. Aga selleks pidime vee juba enem aasta otsa tööd tegema oma muusikaga ja oma tehnikaga. Nii et kui me hakkasime siis tegema, on kõige toredam asi on see, et meil tuli tore seltskond kokku. Ja siis me hakkasime tegema. Esimene asi, mida me saime omale, oli grammofon. See oli mul olemas. Ja siin seal peal me saime plaate mängida. Ja siis meil oli suur makk juba. Suur makk 8, millega sai kõik valmis tehtud. Ja meil oli siis selline seltskond. Meid oli niimoodi, et nukis mahub auto peale kohe ära. Olime siis nii kaugele, et teha diskosid. Ja meil need diskod olid väga tihti. Ja meil oli 4 poissi. Üks oli meil autojuht. Ja auto me saime niimoodi, et me laenutasime ise auto. Tallinnas oli auto laenutus. Teine poiss oli meil niimoodi, kes ka plaate tundis ja teadis. Ja siis oli veel üks poiss. Tema oli meil siis niimoodi, et vahest võttis raadiost muusikat, kui oli Raadio Luxemburg ja niiks, et sai väga hea kvaliteediga. Neljas olin mina. Mina tegin kõike. Võtsin lugusid, panin lugusid ja valikud tegin. Ja meil oli niimoodi, et me iga kord oli ise koha peale sõitsime. Tallinnas me olime siis väga vähe. Peaaegu ei olnud. Ja nüüd ma ütleksin nende poiste nimed. Roolis oli meil autos Ilumäe Riho. Tema ei vajanud kunagi midagi vastu. Tema muudku sõitis ja jõudsime kohale ja teadis kuhu ja mis. Teine mees oli meil Hiiemäe. Mis ta esimi oli, ma isegi ei mäleta. Midagi Eesti nimi oli. Kolmas oli meil, need ei tulegi meelde kohe. Pilt on silmees, aga ma ta nime ei tea. Ja tema oli siis meil ka igas asjad juba. Kõik olid väga muusikalembised. Mina olin tegelikult otseselt tehnika peal. See tehnika oli nagu minu leib otseses mõttes. Oli niimoodi, kui me kuskile kaugemale sõitsime. Me isegi niisuguse kohta sattusime nagu Viisu sovhoosi saun. Sest meil oli seal niisugune nii palju rahvast oli, et seal hakkas palav ja siis pärast me läksime sauna. Seal oli eriline koht, aga rahvast oli meie diskodel õudselt palju. Need poisid, kes seal pole elasid, need kantsid nagu informatsiooni ette ja ega siis ei olnud ju midagi. Ei ansambleid ega muusikud ega mitte kuskil ei olnud. Ja see oli Nõukogude aeg oli selline, isegi televisiooni siis ja veel ei olnud. Meil ei tekinud kunagi rahadega probleeme. Me kulutsime kõik hästi palju. Mul üks asi jääb meelde veel, kui me tulime 7 Tallinna. 4 olime autos, suur makk oli ka meil taga. Ja siis oli meil Lindi Virnad ja siis oli selline lugu. Me sõitsime Tartu maanteed mööda. Meil tuli ainult üks auto tuli vastu. Rohkem autosid ei olnud. Eesti inimene on alati muusikat austanud. Ja minu mõtlesid olid kavalad poisid. Tulid minult abi paluma, sest mul oli siis tehnikat küll ja küll. Kõige esimene koht, kus ma Vilmarsiga esinemas keesin, tööstuskaubastu klubi. Ja seal oli niimoodi, et saanuta võimati. Ja siis tekis selline küsimus, et ma pidin ehitama uue võimendi kohe. Ja siis hakkas neid võimendeid tulema nagu vendast saelaudu. Mul olid väga head õpetajad,
Ja ka yhtäsi oli se kohta, kun se voimenti tehtiin Tervele linnalla. Ja minä sain sieltä, no lankoitakse, sieltä nyt vanhemmat miehet, yhdentys, antsit siis mulle tiedämisiä, missä vaja oli vielä. Ja siis mä tekin niitä voimenteita, mä tekin oiku paljon. Ja siis meillä oli niimoodi, että Virmasti oli siis igal ansambli pillil oli oma voimenti. Ja suomalaiset käisid siin vaatamas ja pildistamas meie voimendas parki. Juba palju juhtmeid. Nad polnud nii palju juhtmeid elu sees näinud, kui meil oli. Ja vaat seal Virmasest esimesed lood, mis oli nagu oma ette tehtud, oli Beatlesite lood. Beatlesite esimese plaadi pealt tulid need lood, need oli kõik kaverina tehtud. Ja seal oli siis see esimene plaad Love Me Do. Ja seal tulid need, me võtsime seal järjekorrad neid, eks ole. Ja meil oli asjad ära jagatud niimoodi, et mina tegelesin tehnikaga. Ja meil oli veel üks väga tore papi. Ja see papi oli Kurveti papa. Ja Kurveti papa oli Tallinna klaveri tehases häälestaja. Ja tema ütles niisuguse asja, mis see läheb mul elu lõpuni meelest ära, et klaver peab laulma. See tähendab sisuliselt, on mõeldud seda, et klaver peab hästi kõlama. Kui ma pärast raadiumajas käisin, siis seal oli esimeses stuudios oli klaver ja ma siis seda mängisin seal. Ma ütlen, ma ei ole toredamat pilli kuskil näinud ega kuulnud ega tundnud. Ta tõesti kõlas, ta laulis. Ta tegi kõik selleks, et poisid saaksid korralikult muskat teha. Nad olid niimoodi, et nad ei läinud öösele ka magama. Või magasid nii tugevalt peas, et poisid tevad muskat. Ja tegid ja kõik oli väga tubli.